Er það rúmur sólaringur í leik, hvernig er svona fílingurinn fyrir þessu? Jó, bara mjög fínn. Við vorum að klára æfingu á vellinu sem er alltaf viss stemning. Þá veit maður að þetta er að fara að gerast. Ég held að sé svona skemmtileg spenningur bara komin í hópinn og mannskapinn. Og svona með við það sem maður les og heyrir, þá er mikil stemning og mikil spenningur hjá fólki bara í kringum liðið líka. Hvaða væntingar má fólk gera til leiksins á morgun? Hvaða væntingar? Ég held að fólk megi gera það væntingar að við munum gefa okkur alla í þennan leik og reyna að spila okkar besta fótbolta og munum gera allt til þess að ná í stig til að fara með okkur heim. Það held ég að séu væntingarnar. Já, þetta blir góð úrslit að halda þeim áfram 5 stigum fyrir aftan sig. Jú, sko sigur eru góð úrslit. Jafntefli eru fín úrslit. Þetta er bara eins og þetta er í fótbolta. Ég held að ég er alltaf voða skeptískur að tala um hvaða væntingar er þetta að gera. Það er bara væntingarnir það er að við bara gefum okkur alla í þetta og yfirleitt í fótbolta þá uppsker maður eftir því sem maður sáir. Og vonandi verður það bara upp á teiningnum á morgun. Þeir eru særðir með alla pressun á sér, verða það eiginlega að vinna hana leikar ekki? Getur það notað það eitthvað þá? Jú, örugglega. Og það mun ábyggilega eitthvað hafa að segja í leiknum að þeir eru náttúrulega undir mikilli pressu, ekki bara nýr þjálfari, heldur fólki hérna í Hollandi býst við mun meira af liðinu og þeirra gengi í riðlinum hefur bara ekkert verið neitt sérstakt. Ég held að svona almennt sé stemningi hér að þeir búist við svona pínu flugeldasýningu frá fyrstu mínútu og við verðum bara að sjá til þess að slökkva henni. Við erum í bílstjóra sætinu, kannski staða sem íslenska landslið er ekki vant að vera í. Er einhver annar fílingur í hópnum núna þegar staðan er þessi? Nei, ég hef ekki fundið fyrir því. Ég held að við séum bara sáttir við það sem við erum en ekki full sáttir því að það er ekki búið að klára verkefni. Þú ert búinn að pæla í hvað það eru mörg stig í viðbót til að tryggja þetta? Ég hef ekki tekið þann pakka. Eina sem ég veit, ef við vinnum nógu mikið að leikjum þá er þetta bara komið. Þetta spilar ekki, komst ekki við sögum út í tjekkum á hvaða hlutverki áttu vona að fá í þessum leik? Ég veit ekki, það er bara ekkert alveg undir mér komin alltaf. Þetta, lýgið því ekkert ef þú veist að auðvitað er maður svekktur þegar maður kemur ekki við sögu og er ekki inn á vellinum og ég held að sé það sama um alla, það kom allir tilbúinir að spila og svo er hann alltaf bara þjálfarinn að ákveða hverjir eru inn á vellinum og ég held að við verum allir bara að vera tilbúinir í það hlutverk sem okkur er gefið og það er bara sama upp á teiningu hjá mér. Fá stuðning frá rúmlega 3000 Íslendingum, það er ágætis fjöldi á útileik. Já. Við vorum að tala um þetta í gær, hvort þetta sé ekki ábyggilega mesti fjöldi sem hefur farið á útileik hjá íslensku landsliði. Og ég auðvitað er það frábært og við náttúrulega erum mjög þakkláttir fyrir þann stuðning. Við bara, ég held að það haldist bara í hendur við gengi liðsins að undanförnu. Og vonandi heldur það bara sem lengst áfram. Það er rétt í lokin lífið í Kína, hvernig er það verið? Það er fínt, það er sérstætt. Það er, auðvitað allt önnur menning og allt annar heimur í rauninni. En við leiðum að kemst bara í rútínu, að tala í rútínu, að æfa og spila leiki. Þá er þetta náttúrulega mikið upplifelsi og svona ótrúlega reynsla. Og það er margt furulegt og skrítið og svo er margt meira þetta skemmtilegt og gaman. Þannig að vonandi heldur það bara áfram. Hver er svona mestu viðbrigðin? Það sé aðalega náttúrulega tungumálið eða reyna að tjá sig eitthvað, það er ekki mikið enskumælandur. Mataræði náttúrulega er allt öðru sig og kannski svona, já, bara lifnaðarhættir eru aðeins öðru sig í Kína. Það er svona ýmislegt þetta að pikka en síðan er margt náttúrulega ótrúlega jákvætt sem að þá kemur manni skemmtilega óvart. Svona eins og ólík og ég erum Íslendingar og Kínverja, þá er margt í farið þeirra sem að mér líka mjög vel. Gerðið samning út eða fram í nóvember, ertu eitthvað farin að huga framtíðin? Nei, jú, ég er svona pínu, ég er rauninni ekkert alvarlega.
ég ætla bara að klára þetta tímabil á sem besta hátt. Verðu vonandi bara í mínu besta standi fyrir líka komandi landsleiki. Og svo getum við bara séð hver staðan í nóvember. Ég er samningsbundin náttúrulega fram í janúar, þannig að ég má ekki spila fyrir en þá fyrir annað félagslið allavega. Svo sjáum við bara til hvort að framtíðin liggi þarna áfram eða einhvers staðar annars staðar. Það verður bara komið ljós.